learningphrases.com. More information in the video description. Hello. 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 Halló allir. Halló allir. Halló allir. Góðan daginn. Góðan daginn. Góðan daginn. Langt síðan síðast. Langt síðan síðast. Langt síðan síðast. Gaman að kynnast þér. Gaman að kynnast þér. Gaman að kynnast þér. Sé þig seinna. Sé þig seinna. Sé þig seinna. Sé þig fljótlega. Sé þig fljótlega. Sé þig fljótlega. Bless. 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 Sé þig á morgun. Sé þig á morgun. Sé þig á morgun. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir. Ég kann vel við þig. Ég kann vel við þig. Ég kann vel við þig. Þú ert of fyndin. Þú ert of fyndin. Þú ert of fyndin. Þú ert frábær. Þú ert frábær. Þú ert frábær. Þú ert mjög falleg. Þú ert mjög falleg. Þú ert mjög falleg. Þú ert mjög myndarlegur. Þú ert mjög myndarlegur. Þú ert mjög myndarlegur. Elskarðu mig. Elskarðu mig. Elskarðu mig. Ég elska þig mjög mikið. Ég elska þig mjög mikið.
Ég elska þig mjög mikið. Ég elska þig ekki. Ég elska þig ekki. Ég elska þig ekki. Ég sakna þín mikið. Ég sakna þín mikið. Ég sakna þín mikið. Leyfðu mér að faðma þig. Leyfðu mér að faðma þig. Leyfðu mér að faðma þig. Hvað heitirðu? Hvað heitirðu? Hvað heitirðu? Ég heiti. Ég heiti. Ég heiti. Hver ert þú? Hver ert þú? Hver ert þú? Ég er nemandi. Ég er nemandi. Ég er nemandi. Ég starfa á spítala. Ég starfa á spítala. Ég starfa á spítala. Frá hvaða landi ertu? Frá hvaða landi ertu? Frá hvaða landi ertu? Ég er þjóðverji. Ég er þjóðverji. Ég er þjóðverji. Ég er Spánverji. Ég er Spánverji. Ég er Spánverji. Ég er Mexíkói. Ég er Mexíkói. Ég er Mexíkói. Ég er Frakki. Ég er Frakki. Ég er Frakki. Hvað ertu gamall? Hvað ertu gamall? Hvað ertu gamall? Ég er 25 ára gamall. Ég er 25 ára gamall. Ég er 25 ára gamall. Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Klukkan er 4 síðdegis.
Klukkan fjögur síðdegis. Klukkan fjögur síðdegis. Ég hef engan tíma í dag til að. Ég hef engan tíma í dag til að. Ég hef engan tíma í dag til að. Á morgun afmælið mitt. Á morgun afmælið mitt. Á morgun afmælið mitt. Mig langar ekki að halda upp á afmælið mitt í ár. Mig langar ekki að halda upp á afmælið mitt í ár. Mig langar ekki að halda upp á afmælið mitt í ár. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Góða helgi. Góða helgi. Góða helgi. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Í dag níundi september. Í dag níundi september. Í dag níundi september. Hvaða dagur í dag? Hvaða dagur í dag? Hvaða dagur í dag? Í dag þriðjudagur. Í dag þriðjudagur. Í dag þriðjudagur. Ég mjög upptekinn í dag. Ég mjög upptekinn í dag. Ég mjög upptekinn í dag. Hvað gerðirðu í dag? Hvað gerðirðu í dag? Hvað gerðirðu í dag? Á morgun miðvikudagur. Á morgun miðvikudagur. Á morgun miðvikudagur. Hvað ertu að fara gera á morgun? Hvað ertu að fara gera á morgun? Hvað
Hvað ertu að fara gera á morgun? Hvað langar þig að gera á morgun? Hvað langar þig að gera á morgun? Hvað langar þig að gera á morgun? Á morgun langar mig að hitta pabba minn. Á morgun langar mig að hitta pabba minn. Á morgun langar mig að hitta pabba minn. Hvað gerðirðu í gær? Hvað gerðirðu í gær? Hvað gerðirðu í gær? Geturðu vinsamlegast talað aðeins hægar? Geturðu vinsamlegast talað aðeins hægar? Geturðu vinsamlegast talað aðeins hægar? Geturðu vinsamlegast endurtekið setninguna? Geturðu vinsamlegast endurtekið setninguna? Geturðu vinsamlegast endurtekið setninguna? Geturðu vinsamlegast sagt þetta aftur? Geturðu vinsamlegast sagt þetta aftur? Geturðu vinsamlegast sagt þetta aftur? Geturðu vinsamlegast skrifa þetta niður? Geturðu vinsamlegast skrifa þetta niður? Geturðu vinsamlegast skrifa þetta niður? Geturðu vinsamlegast stafað orðið? Geturðu vinsamlegast stafað orðið? Geturðu vinsamlegast stafað orðið? Geturðu útskýrt hvað þetta orð þýðir? Geturðu útskýrt hvað þetta orð þýðir? Geturðu útskýrt hvað þetta orð þýðir? Ég heyrði það ekki. Ég heyrði það ekki. Ég heyrði það ekki. Hvað þýðir? Hvað þýðir? Hvað þýðir?
Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki þetta orðatiltæki. Ég skil ekki þetta orðatiltæki. Ég skil ekki þetta orðatiltæki. Hvernig hefurðu það? Hvernig hefurðu það? Hvernig hefurðu það? Ég hef það fínt. Ég hef það fínt. Ég hef það fínt. Ég er mjög ánægður. Ég er mjög ánægður. Ég er mjög ánægður. Ég er mjög þreyttur. Ég er mjög þreyttur. Ég er mjög þreyttur. Ég er mjög leiður. Ég er mjög leiður. Ég er mjög leiður. Ég er mjög áhyggjufullur. Ég er mjög áhyggjufullur. Ég er mjög áhyggjufullur. Ég náði mér í kvef. Ég náði mér í kvef. Ég náði mér í kvef. Mér líður ekki vel. Mér líður ekki vel. Mér líður ekki vel. Ég hef áhyggjur af mörgu. Ég hef áhyggjur af mörgu. Ég hef áhyggjur af mörgu. Ekki hafa áhyggjur. Ekki hafa áhyggjur. Ekki hafa áhyggjur. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. Hvað langar þig í að drekka? Hvað langar þig í að drekka? Hvað langar þig í að drekka? Mig langar í vatn. Mig langar í vatn. Mig langar í vatn. Finnst þér gott að fá þér vín að drekka?
Finnst þér gott að fá þér vín að drekka? Finnst þér gott að fá þér vín að drekka? Eitt kaffibolla, takk. Eitt kaffibolla, takk. Eitt kaffibolla, takk. Ég myndi þiggja einn kaffibolla. Ég myndi þiggja einn kaffibolla. Ég myndi þiggja einn kaffibolla. Finnst þér gott að drekka te? Finnst þér gott að drekka te? Finnst þér gott að drekka te? Viltu te eða vatn að drekka? Viltu te eða vatn að drekka? Viltu te eða vatn að drekka? Ég ekki þyrstur. Ég ekki þyrstur. Ég ekki þyrstur. Hvað viltu borða í kvöld? Hvað viltu borða í kvöld? Hvað viltu borða í kvöld? Ertu saddur? Ertu saddur? Ertu saddur? Ég saddur, en þú? Ég saddur, en þú? Ég saddur, en þú? Ég glorhungraður. Ég glorhungraður. Ég glorhungraður. Mig langar að fá mér að borða. Mig langar að fá mér að borða. Mig langar að fá mér að borða. Hvað langar þig að borða? Hvað langar þig að borða? Hvað langar þig að borða? Mig langar í salat. Mig langar í salat. Mig langar í salat. Ég búinn að borða. Ég búinn að borða. Ég búinn að borða. Mig langar í núðlur. Mig langar í núðlur. Mig langar í núðlur. Mig langar í súpu. Mig langar í súpu. Mig langar í súpu.
Ég ekki svangur. Ég ekki svangur. Ég ekki svangur. Eru þið með matseðil sem ég gæti fengið að sjá? Eru þið með matseðil sem ég gæti fengið að sjá? Eru þið með matseðil sem ég gæti fengið að sjá? Þjónn, geturðu vinsamlegast fært mér matseðilinn? Þjónn, geturðu vinsamlegast fært mér matseðilinn? Þjónn, geturðu vinsamlegast fært mér matseðilinn? Þjónn, geturðu vinsamlegast fært mér reikninginn? Þjónn, geturðu vinsamlegast fært mér reikninginn? Þjónn, geturðu vinsamlegast fært mér reikninginn? Hverju mælirðu með? Hverju mælirðu með? Hverju mælirðu með? Vinsamlegast hringdu fyrir fram og pantaðu borð. Vinsamlegast hringdu fyrir fram og pantaðu borð. Vinsamlegast hringdu fyrir fram og pantaðu borð. Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? Mun rigna í dag? Mun rigna í dag? Mun rigna í dag? Það mjög heitt í dag. Það mjög heitt í dag. Það mjög heitt í dag. Sólin skín á okkur í dag. Sólin skín á okkur í dag. Sólin skín á okkur í dag. Veðrið mjög gott í dag. Veðrið mjög gott í dag. Veðrið mjög gott í dag. Hvað langar þig að kaupa? Hvað langar þig að kaupa? Hvað langar þig að kaupa? Mig langar að kaupa kort af borginni.
Mig langar að kaupa kort af borginni. Mig langar að kaupa kort af borginni. Mig langar að kaupa skó. Mig langar að kaupa skó. Mig langar að kaupa skó. Vinsamlegast sýndu mér þessa hér. Vinsamlegast sýndu mér þessa hér. Vinsamlegast sýndu mér þessa hér. Hvað kostar þetta allt saman? Hvað kostar þetta allt saman? Hvað kostar þetta allt saman? Vá, þetta er dýrt. Vá, þetta er dýrt. Vá, þetta er dýrt. Of dýrt. Of dýrt. Of dýrt. Ég er ekki með neina peninga á mér. Ég er ekki með neina peninga á mér. Ég er ekki með neina peninga á mér. Ég týndi veskinu mínu. Ég týndi veskinu mínu. Ég týndi veskinu mínu. Ég vil skipta út dollurum fyrir evrur. Ég vil skipta út dollurum fyrir evrur. Ég vil skipta út dollurum fyrir evrur. Ég náði mér í kvef í gær. Ég náði mér í kvef í gær. Ég náði mér í kvef í gær. Ég gat ekki sofið. Ég gat ekki sofið. Ég gat ekki sofið. Ég náði mér í kvef og hóstaði í allan morgun. Ég náði mér í kvef og hóstaði í allan morgun. Ég náði mér í kvef og hóstaði í allan morgun. Ég er með 39 stiga hita. Ég er með 39 stiga hita. Ég er með 39 stiga hita.
Ég veikur, mér líður mjög illa. Ég veikur, mér líður mjög illa. Ég veikur, mér líður mjög illa. Ég fæ reglulega höfuðverk. Ég fæ reglulega höfuðverk. Ég fæ reglulega höfuðverk. Mér illt í maganum. Hvað á ég að gera? Mér illt í maganum. Hvað á ég að gera? Mér illt í maganum. Hvað á ég að gera? Ég vona að þú hressist fljótt. Ég vona að þú hressist fljótt. Ég vona að þú hressist fljótt. Ég með mjög viðkvæma húð. Ég með mjög viðkvæma húð. Ég með mjög viðkvæma húð. Ertu með ofnæmi fyrir einhverju? Ertu með ofnæmi fyrir einhverju? Ertu með ofnæmi fyrir einhverju? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta? Hver þetta? Hver þetta? Hver þetta? Hver á þennan hund? Hver á þennan hund? Hver á þennan hund? Hvað gerðirðu? Hvað gerðirðu? Hvað gerðirðu? Hvar vinnurðu? Hvar vinnurðu? Hvar vinnurðu? Þú vinnur of mikið. Þú vinnur of mikið. Þú vinnur of mikið. Hvernig veistu? Hvernig veistu? Hvernig veistu? Hvert fórstu í gærkvöldi? Hvert fórstu í gærkvöldi? Hvert fórstu í gærkvöldi? Hver uppáhalds rithöfundurinn þinn? Hver uppáhalds rithöfundurinn þinn?
Hver uppáhalds rithöfundurinn þinn? Hver uppáhalds leikarinn þinn? Hver uppáhalds leikarinn þinn? Hver uppáhalds leikarinn þinn? Vinsamlegast komdu inn. Vinsamlegast komdu inn. Vinsamlegast komdu inn. Vinsamlegast lokaðu hurðinni. Vinsamlegast lokaðu hurðinni. Vinsamlegast lokaðu hurðinni. Vinsamlegast sestu niður. Vinsamlegast sestu niður. Vinsamlegast sestu niður. Slakaðu á. Slakaðu á. Slakaðu á. Vinsamlegast hafðu hljótt. Vinsamlegast hafðu hljótt. Vinsamlegast hafðu hljótt. Ekki tala. Ekki tala. Ekki tala. Vinsamlegast hlustaðu. Vinsamlegast hlustaðu. Vinsamlegast hlustaðu. Vinsamlegast ekki vera með svona mikinn hávaða. Vinsamlegast ekki vera með svona mikinn hávaða. Vinsamlegast ekki vera með svona mikinn hávaða. Hættu að gráta. Hættu að gráta. Hættu að gráta. Af hverju ertu að hlæja? Af hverju ertu að hlæja? Af hverju ertu að hlæja? Vinsamlegast hinkraðu aðeins eftir mér. Ég kem fljótlega. Vinsamlegast hinkraðu aðeins eftir mér. Ég kem fljótlega. Vinsamlegast hinkraðu aðeins eftir mér. Ég kem fljótlega. Hvílum okkur í 10 mínútur. Hvílum okkur í 10 mínútur. Hvílum okkur í 10 mínútur. Förum í bíó.
Förum í bíó. Förum í bíó. Það bannað að reykja. Það bannað að reykja. Það bannað að reykja. Förum saman. Förum saman. Förum saman. Vinsamlegast gakktu aðeins hægar. Vinsamlegast gakktu aðeins hægar. Vinsamlegast gakktu aðeins hægar. Ekki sóa tímanum. Ekki sóa tímanum. Ekki sóa tímanum. Vinsamlegast slökktu á tónlistinni. Vinsamlegast slökktu á tónlistinni. Vinsamlegast slökktu á tónlistinni. Vinsamlegast slökktu á símanum þínum. Vinsamlegast slökktu á símanum þínum. Vinsamlegast slökktu á símanum þínum. Hvenær borgarðu mér peningin til baka? Hvenær borgarðu mér peningin til baka? Hvenær borgarðu mér peningin til baka? Ég með hugmynd. Ég með hugmynd. Ég með hugmynd. Þetta góð hugmynd. Þetta góð hugmynd. Þetta góð hugmynd. Þetta mjög áhugavert efni. Þetta mjög áhugavert efni. Þetta mjög áhugavert efni. Hvaða skoðun hefurðu á þessu? Hvaða skoðun hefurðu á þessu? Hvaða skoðun hefurðu á þessu? Mig langar að kynnast þínu sjónarhorni. Mig langar að kynnast þínu sjónarhorni. Mig langar að kynnast þínu sjónarhorni. Ég skil ekki hvað þú meinar. Ég skil ekki hvað þú meinar. Ég skil ekki hvað þú meinar. Ertu sammála? Ertu sammála?
Ertu sammála? Ég held að ég hafi ekki gert neitt rangt. Ég held að ég hafi ekki gert neitt rangt. Ég held að ég hafi ekki gert neitt rangt. Þú hefur rétt fyrir þér. Þú hefur rétt fyrir þér. Þú hefur rétt fyrir þér. Þetta víst svona. Þetta víst svona. Þetta víst svona. Ég sendi þér textaskilaboð. Ég sendi þér textaskilaboð. Ég sendi þér textaskilaboð. Hvað síminn hjá þér? Hvað síminn hjá þér? Hvað síminn hjá þér? Síminn minn bilaður. Síminn minn bilaður. Síminn minn bilaður. Hvað gerðist? Hvað gerðist? Hvað gerðist? Hvar týndirðu símanum þínum? Hvar týndirðu símanum þínum? Hvar týndirðu símanum þínum? Ég sendi þér tölvupóst á morgun. Ég sendi þér tölvupóst á morgun. Ég sendi þér tölvupóst á morgun. Ég gleymdi lykilorðinu mínu. Ég gleymdi lykilorðinu mínu. Ég gleymdi lykilorðinu mínu. Ég man ekki hvað þú heitir. Ég man ekki hvað þú heitir. Ég man ekki hvað þú heitir. Þú Bjáni. Þú Bjáni. Þú Bjáni. Hvernig dirfistu að tala svona við mig? Hvernig dirfistu að tala svona við mig? Hvernig dirfistu að tala svona við mig? Vantar þig aðstoð? Vantar þig aðstoð? Vantar þig aðstoð? Geturðu aðstoðað mig? Geturðu aðstoðað mig? Geturðu aðstoðað mig?
Geturðu vinsamlegast hringt á sjúkrabíl? Geturðu vinsamlegast hringt á sjúkrabíl? Geturðu vinsamlegast hringt á sjúkrabíl? Því miður, ég get ekki aðstoða þig. Því miður, ég get ekki aðstoða þig. Því miður, ég get ekki aðstoða þig. Hvar er sjúkrahús? Hvar er sjúkrahús? Hvar er sjúkrahús? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Ég verð að snúa heim núna. Ég verð að snúa heim núna. Ég verð að snúa heim núna. Hvernig kemst ég á pósthúsið? Hvernig kemst ég á pósthúsið? Hvernig kemst ég á pósthúsið? Hvar er næsta apótek? Hvar er næsta apótek? Hvar er næsta apótek? Situr einhver hér? Situr einhver hér? Situr einhver hér? Ég er með spurningu. Ég er með spurningu. Ég er með spurningu. Má ég spyrja þig að einu? Má ég spyrja þig að einu? Má ég spyrja þig að einu? Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Skiptir engu. Skiptir engu. Skiptir engu. Vinsamlegast segðu þetta aftur. Vinsamlegast segðu þetta aftur. Vinsamlegast segðu þetta aftur. Afsakaðu ónæðið, vinsamlegast haltu áfram. Afsakaðu ónæðið, vinsamlegast haltu áfram. Afsakaðu ónæðið, vinsamlegast haltu áfram. Hvað varstu að segja? Hvað varstu að segja? Hvað varstu að segja? Ertu giftur?
Ertu giftur? Ertu giftur? Áttu kærustu? Áttu kærustu? Áttu kærustu? Áttu kærasta? Áttu kærasta? Áttu kærasta? Ég á mér draum. Ég á mér draum. Ég á mér draum. Mig dreymir að gera heiminn að betri stað. Mig dreymir að gera heiminn að betri stað. Mig dreymir að gera heiminn að betri stað. Teiknaðu fyrir mig kind. Teiknaðu fyrir mig kind. Teiknaðu fyrir mig kind. Hvar ertu? Hvar ertu? Hvar ertu? Ég þarf að fara. Ég þarf að fara. Ég þarf að fara. Ekki hafa áhyggjur af því sem aðrir segja. Ekki hafa áhyggjur af því sem aðrir segja. Ekki hafa áhyggjur af því sem aðrir segja. Sama hvað þú segir, mér sama. Sama hvað þú segir, mér sama. Sama hvað þú segir, mér sama. Ég get því miður ekkert gert. Ég get því miður ekkert gert. Ég get því miður ekkert gert. Setningin þín röng. Setningin þín röng. Setningin þín röng. Mér þykir það mjög leitt. Mér þykir það mjög leitt. Mér þykir það mjög leitt.